FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Ramsung ramleng ih um Falam Community Media a ngai ih thazaang in pektu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Falam Community Media sungtel pakhat a simi keimah Mai Ni Ni Luing in nan kutnem ka lo kai sal a si. Atu ahcun kan sinak langtertu timi thu ngaitlang dingin ka lo sawm duh a si. Kan sinak langtertu. Thil kan hmuh dan hin ziangvek milai kan si timi a langter. Kan thil thlir dan le kan sinak hi a feh khop ṭheu. Atu ih kan sinak le kan tontemi thil pawl hi kan khuathlir ih rahsuak an rak si. Kan hmuh banzat hi kan si banzat a rak si. Kan mit kharh bunmi a rak thupi, hitin run fiangter sehla. Khualtlawngmi pakhat in khuapi pakhat ah a luh zawngah lamzin kiang ih patar pakhat hnenah hitin thu a sut: "Hi khuapi sung ih ummi pawl hi mi ziangvek so an si?" A thusuhmi a leh hlanah, "Na ratnak hmun ih milai pawl kha ziangvek ha an si?" tin patar cun a rak sut ve ih, "Ṭihnungza an si, zumtlak lo le upattlak lo milai hlir an si ko," tin khualtlawngpa cun a sang. "E, hi khuapi sung khalah cuvek milai cia cu na tong ding a si," tin patar cun a rak let sal. Cupa a feh hnu tawkfang ah khualtlawng dang pakhat a ra sal ih a hmaisa pa vek cia hin patar pa hnenah, "Khuapi sung milai pawl misia zovek mi an si?" tin a ra sut ve. Patar khal in cupa ih ratnak hmun ih mi pawl ziangvek an si ti a rak sut sal. "Mi ṭha zet an si, an tlaitluang ih mikhual an ngaihsak, an tirhsiang zet," tin khualtlawngpa cun a sim. Patar khal in, "Hi khuasung ah cuvek milai cia cu na tong ding a si," tiah a ti. Midang kan hmuh dan hi kan sinak langtertu an rak si. Rinsantlakmi ka si ahcun midang pawl khal rinsantlak in ka hmu ding. Mi soisel hmang ka si ahcun midang pawl khal soisel hmang vekin ka hmu ding. Midang ngaihsaktu ka si ahcun midang pawl khal mi zaangfah thiam vekin ka hmu ding. Nun zahum neih na duh ih na nun dan na thleng awk ahcun midang pawl a ṭha zawngin na hmu vivo mai ding. Cumi cun midang thawn nan pehtlaih awknak cu a danglamter ding a si. Midang thawn kan pehtlaih awknak in kham ṭheutu kan mit kharh bunmi hi kan ralring a ṭul. Falam Community Media a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zate parah lungawinak tampi kan nei.